Ntawm no na, ntawm no kuv yog niam tais Tshuaj Ntsuab. Kuv yuav thaij tsob tshuaj, kuv yuav ua tsob tshuaj hais tias tshuaj zoo kem plab rau nej na. Tsam no kuv yuav qhia tsob tshuaj zoo kem plab rau nej. Yog tsob pawj ia no na, pawj ia. Ib co hu ua pawj ia, ib co hu ua pawj deg na yom. Pawj ia tsam no lub hnub qaij lawm na, hnub qaij lawm yuav tsaus ntuj, ces kuv thiaj yuav de tus hais tias qaij li no mus rau hnub poob lawm yom. Tus no yog tus tig mus rau hnub poob lawm na. Ces kuv yuav de os, tus no kuv yuav de tshuaj. Kuv de tshuaj no kuv yuav de tus nws loj thiab ntev siab tshaj plaws cov no thiab yom. Ces cov no ces tus hais tias tig mus rau hnub qaij no na. Kuv de tau los, kuv de tau lawm. Ces cov hais tias yog poj niam na, ces ntawm no kuv de os, kuv de no mas, kuv de tus li cov pob tsob no ces yog tsob pawj ia, tsob pawj deg na yom, pawj ia. Ces kuv de tau los lawm ces kuv yuav muab, yog poj niam na, ntawm no ces kuv muab ob nplooj los ua ke os. Ob nplooj ua ke ces kuv yuav ntsuas kuv tus ntiv tes li no na. Ntsuas ncaj ncaj qhov ntawm no na. Ncaj ncaj, kuv qhia saum huab cua xwb ces nej pheej tsis tshua to taub. Ntsuas ntawm yav ntiv tes, koj tus ntiv tes xoo, ces tus no los, tus no peb tias tus ntiv tes ntaj no yom, tus ntev tshaj siab tshaj cov tag nrho na. Ces peb thiaj ntsuas ncaj ncaj no na. Ntsuas ncaj ncaj qhov no txog qhov no xwb os. Txog qhov no xwb na yom. Ces peb ntsuas li no xwb na. Ncaj ncaj li no ces txog qhov no, yav no txog yav no, yav ntiv tes no xwb. Ces koj muab quav tsuag tsuag kom ncaj ncaj li no na. Quav tsuag tsuag ncaj ncaj li no. Ces poj niam ces yuav de kom muaj xya yav na. Quav ncaj ncaj li no, ces kom li xya yav. Ces yog ob nplooj ua ke li no, ces koj de xya yav ces twb yog mus rau 14 lawm yom. Ob nplooj ua ke na, ces koj de li no. De li no ces los mus li no ces thiaj li de hais tias ncaj ncaj lawm na, ncaj ncaj qhov no lawm ces koj de ib yav. Ces ntsuas ncaj ncaj li no ces twb yog hais tias ob yav, ces peb yav, ces yog plaub yav na, ces ntawm no tsib yav, tso ncaj ncaj li no ces rau yav, ces xya yav na, xya yav lawm, xya yav li no tag lawm. Ces tshuav li no ces koj mam muab npaws tsuag tsuag li no nrog xwb. De tsuag tsuag li no rau lawm xwb ces zaum no koj tsis suav lawm na yom. De tsuag tsuag li no xwb ces tso ua ke rau qhov no lawm xwb os. De tsuag tsuag li no xwb na, ces tau kiag ib co li no rau qhov no lawm os. Ces ntawm no ces peb de tsuag tsuag li no ces kuv mam coj mus qhia rau nej ua hais tias ua li cas no na yom. Kuv mus yeem cov dej os, de tsuag tsuag li no tso ntawm koj txhais tes li no lawm xwb. Ces cov uas xya yav ces yeej nyob ncaj ncaj qhov no rau koj lawm. Ces yuav li no na, ces ntawm tus txiv neej na, tus txiv neej los koj yuav de ncaj ncaj tus ntiv tes ntawd thiab. Kuv muab cov no qhwv tseg tso, qhwv tseg zoo rau hauv no tso. Kuv mam coj mus ua na, mam coj mus ua. Coj mus ua ces kuv thiaj ua qhia nej hais tias ua li cas thiaj zoo yom. Ces qhov no, npaj no ces kuv yuav qhia ntawm tus txiv neej na. Tus txiv neej ces de ib nplooj no xwb os. Ces muab ntsuas ncaj ncaj li no thiab na, ncaj ncaj tus ntiv tes ntawd li no thiab. Ces yeej ntsuas kom sib sib ntev li no lawm na yom. Ces yog ob yav ces peb yav, plaub yav, tsib yav, rau yav, ces xya yav, ces yog yim yav, cuaj yav na. Cuaj yav os, ces thaum no ces koj mam de na. Koj de ces koj yeej ntsuas ncaj ncaj ib yam nkaus li no thiab os. Ces ib yav, ob yav, ces peb yav, plaub yav, tsib yav, rau yav, xya yav, yim yav, cuaj yav lawm lauj, cuaj yav lawm tag lawm ces cuaj yav lawm os. Ces tshuav no ces de tsuag tsuag li no nrog lawm xwb tsis suav lawm na. Peb de cuaj yav tag yog txiv neej na qhov no na. De tsuag tsuag li no tas ces peb muab de tsuag tsuag no ua ke kiag lawm xwb. Ces peb tsis suav lawm, zaum no na peb tsis suav lawm, peb de tsuag tsuag li no ua ke lawm xwb. Ces peb suav cuaj yav tag xwb ces peb de tsuag tsuag li no. Ces peb mam coj mus ua na. Ces kuv yuav qhia nej ua os. Ntawm no ces peb yuav mus qhia nej ua tshuaj zoo kem plab na mog. Tshuaj zoo kem plab. Ces ua nej kem puag thaum ub puag thaum ub los zoo zoo na. Ces ntawm no ces caum kuv yuav mus ua tshuaj zoo kem plab rau nej os. Ntawm no na yom, peb yuav muab thawj thawj diav no na. Kuv qhia nej os, thawj thawj diav no mas kuv yuav muab ib diav dej na. Tsis paub hais tias nej kem dej, kem Pepsi, kem npias, kem cawv dab tsi, kem zaub kem mov na, ces qhov no yog thawj thawj diav os. Cov diav daus zaub li no, ces ib diav li no yom, ib diav li no tso rau hauv lub tais no. Ces ntawm no ces diav thib ob no ces yog kua mov kua ntxhais li cov mov no na. Ces kuv yuav ua ces kuv muab cov mov ua li ua kua dis no. Ces qhov no yog ib diav mov, kua mov na. Ib diav li no tso rau hauv no. Ces peb muaj ib lub tais loj no ces peb tso ua ke no yom. Ces qhov no ces yog ob diav lawm na. Ces diav no ces yog Pepsi lawm, Pepsi na, ib diav Pepsi. Ib diav cov diav daus zaub li no. Ces qhov no yog peb diav lawm os, peb diav lawm. Ces kuv mam muab cov ntawm no yog kua ntsuj yom, kua apple ntsuj na, kua apple ntsuj. Tsis paub hais tias peb phim dab tsi lawm os. Ces ntawm no ces yog peb diav hauv no ua ntej lawm na. Diav no yog kua ntsuj, ces yog plaub diav lawm os. Kua apple ntsuj na, plaub diav lawm. Ces tsis paub hais tias nej ua dab tsi phim lawm na, plaub diav. Ces npaj no kuv yuav muab ib diav no yog kua zaub tsuag lauj, kua zaub tsuag yog kua zaub iab os, kua zaub iab tsuag na. Ib diav no yog kua zaub iab tsuag, ces yog tsib diav lauj, tsib diav lawm os. Ces diav no ces hais tias tej zaum tsam yog nej noj kua txob los yog ua cas phiv lawm no yom, ces kuv yuav muab ib qho kua txob os. Kuv yuav muab qhov no hais tias yog diav kua txob, diav kua txob no, diav kua txob tab sis mas kuv mam li muab ib qho dej na yom, tso rau hauv no, ces hais tias yog kua txob lawm, phiv kua txob no na. Ces peb muab ib diav no yog kua txob, ok, tso dej li no ces yog ib diav no yog kua txob lawm os. Ces twb tsib diav ces rau diav qhov no lawm no yom, rau diav qhov no lawm lauj. Ces qhov no ces hais tias yog kua zaub qab no lauj, ces muab ib qho zaub kib no, ces yog ib diav no yog zaub kib nrog muaj roj tib si na, tsis paub tias kem roj ces zaub kib na, tso tib si hauv no ua ke, ces xya diav lauj, xya diav lawm ua ke ib tais li no lawm na. Xya diav lawm os, ces tus poj niam na, peb ua ntawm no yog tus poj niam os. Tso rau lub yiam no na, tso rau lub yiam no ces lub yiam no peb yeej ntxuav huv huv lawm tsis muaj roj dab tsi li no yom. Ces kua zaub tsuag, kua nqaij qaib, kua nqaij npua, kua zaub qab, tej tib si nyob hauv no ua ke tag nrho. Xya diav ua ib ke hauv no yog rab diav no xya diav lawm na. Ces peb yuav ua cov tshuaj na, kuv yuav ua los mus rau tus poj niam na, tus poj niam. Ces kuv yeej de ntau rau hauv no lawm, xya yav tas ces kuv tso li no na. Tso li no ces tso kuv cov tshuaj rau hauv no li no lawm. Ces kuv yuav muab kib os, kib kom nws kub kub kawg nkaus na. Kub kub cov pa lug hauv no, cov nplooj no twb kub cuag li twb yuav kub hnyiab na. Cuag nkaus twb yuav kub hnyiab mas kuv mam li muab tais dej uas kuv tso tag nrho xya diav ua ke hauv no, qab roj qab ntsev qab zeb qab dab tsi los muaj nyob hauv no tag nrho lawm na. Tais dej no xya diav ua ib tais li no ua ke lawm. Kuv mam tso hluav taws, ywb rau hluav taws loj ntawd no, ces kib li no na. Kib li no kom cov tshuaj no nws kub kub ncho pa lug lawm. Cov nplooj no twb caws kub hnyiab zom zaws na yom. Ces kuv mam li muab ua no yeej npau ib pliag ces yeej, thaum lub yam no yeej kub kub no ces yeej npau kawg li. Npau, yeej npau. Yog phiv kua txob lawm los peb muab kua txob rau, phiv roj los peb muab roj rau, phiv ntsev los peb muab ntsev rau na. Ces peb muab xya diav, pes xij los xij, ntsuj los xij, dej los xij, phiv dej, phiv cawv, phiv roj, phiv ntsev los zoo tag nrho. Ces peb muab rau qhov no, peb kib os, tam no yog peb tso hluav taws loj loj lawm lauj, tso hluav taws loj loj li lawm. Kib kom ib pliag no kub kub kawg na, kub kub kawg mas peb mam laub peb tas dej uas xya diav ua ke no rau. Thaum kub kub cov nplooj no twb kub hnyiab ntsuag qees tuaj lawm ntag, ces peb mam li tso peb tas dej no rau kom twb tshuav kub hnyiab tshuav cig lawm xwb os. Peb ua yog cov npau, cov npav npaum dej los yog cov npua dej no, cov laus hais tias ua paj dej no na yom. Ua paj dej no ces ua li kuv ua no na, ces cov npav npaum dej, cov npua dej no tawg plhawv rau lub yam no, cuag li twb yuav phwj los yog dab tsi ces thaum koj cia ua li no tag ces cia kom npau npau os, npau npau kom twb laus koj muab xya diav na, tab sis ib chim mas tshuav ib diav li no nkaus lawm xwb na yom, tshuav ib diav li no nkaus lawm xwb. Koj mam muab lim zoo zoo koj mam haus. Koj mam haus ces koj haus qab qab txawv txawv, koj qab lem lem qab tsis xis ncauj tsis xis neeg li os. Tab sis tab fav fav nim li cov me nyuam yaus hais li, qab txawv txawv tab sis koj haus tag ces koj lub plab kem puag thaum me nyuam tub me nyuam ntxhais, kem thaum nruab hlis los yog cov txiv neej kem puag thaum yuav yos me nyuam mos liab los xij, kem mis kem dej kem cawv, kem luam yeeb, kem roj kem ntsev, poj niam txiv neej zoo tag nrho no mog. Ces npaj no na, npaj no cov nplooj no twb kub hnyiab zom zaws tuaj lawm tiag os. Kub hnyiab zom zaws li no lawm na, ncho ncho pas lawm na, ncho pas lawm ntag os. Ces npaj no ces kub hnyiab kawg lawm os yom. Cov nplooj twb kub hnyiab, cov me nplooj me twb kub hnyiab lawm ces kuv yuav nchuav rau qhov no na. Ua li kuv tus yawm hais no yom, kuv tsis muab rhaub kom kub kub ces zoo li cov uas nws tsis tawg ua npav npaum, tawg me me xwb. Tab sis ib pliag no kuv mam rov qab ua dua ib lwm os. Npaj no na, cov pas lug kub hnyiab zom zaws hauv lub yias no lawm na, tso no ces npau cuag li no ntag os. Cov npav npaum dej no npau cuag li twb mus pw na. Ces nws npau nws li no lauj, npau no ib pliag kom nws laus tshuav ib diav lawm xwb ces mam muab los na. Ok, ces npaj no na, kuv muab tau ces kuv lim tau ib diav li no lawm xwb lauj yom. Puag ta xya diav li na, kom tshuaj zoo kev plab ne. Xya diav, tab sis kuv cia laus tas kuv mam muab lim ces tau ib diav li no nkaus lawm xwb os. Ib diav li no xwb ces haus ces qab qab txawv txawv na. Qab txawv tiag tiag. Ntsim txob thiab. Qab kawg. Qhov no mas kuv tsis mob plab ces kuv rau saj me me xwb. Yog cov neeg mob plab ces thiaj li haus zoo na. Haus kom tag nrho qhov no, tshuav ib diav xwb ces xya diav diam ces tshuav ib nyuag qhov li no ces yog ib diav nkaus xwb. Ces qhov no tshuaj zoo kev plab ces tso tseg li no.